Võib-olla oled kuulnud väljendit, et multikulti on surnud. Või siis lausa selle saksakeelset versiooni multikulti ist kaputt. Need sõnad ütles Saksamaa pikaaegne kantsler Angela Merkel 2010. aastal ühes kõnes, milles ta kritiseeris Saksamaa senist lõimumispoliitikat ning selle tulemusena omamoodi paralleelühiskondade tekkimist. Sarnase sisuga sõnumeid lasid lendu mitmed teisedki toonased tipp-poliitikud, näiteks toonane Suurbritannia peaminister David Cameron. Miks nad multikultuurilisuse suhtes siis nii kriitilised olid? Ühest küljest viitasid nad õigustatult mitmekultuurilisuse poliitika nõrkustele. Mitmekultuurilisuse poliitikad ei tegele niivõrd lõimimisega läbi ühisosa loomise. Näiteks, et kõik ühiskonnaliikmed räägivad ühist keelt ja praktiseerivad sarnast kultuuri, vaid hoopis erinevuste väärtustamise läbi. Igaühel on õigus rääkida omas keeles ja praktiseerida oma kultuuri. Põhiline ühisosa peaks olema vaid mitmekultuurilisuse väärtustamine. See, et sa enda kultuuri kõrval väärtustad ka teiste omi. Väärtustad kõigi õigust olla erinev. Aga kuidas sa väärtustad kultuuri, millest sa aru ei saa? Millega sul vahetuid kokkupuuteid pole? Mille viljelejaga puudub ühine keel? Seetõttu võib halvasti rakendatud mitmekultuurilisuse poliitika toota hoopis killustunumat, mitte lõimunumat ühiskonda, kus üksteise mõistmise asemel on käibel hoopis eelarvamused. Tõsi, Merkeli kriitikud kurjustasid temaga hoopis iroonilisematel põhjustel. Nimelt, Saksamaa pole kunagi multikulturalismi poliitikaid viljelenudki. Pigem oli kaputt hoopis lõimumispoliitikate puudumine. Kuigi sisseränne Saksamaale on olnud arvestatav juba 1960. aastatest saadik, puudus Saksamaal kuni 2005. aastani igasugune riikliku tasandi lõimumispoliitika. Olgu siis multikultuuriline või muusugune. Selle asemel elati mantra järgi, et Saksamaa ei ole sisserände riik. Mis sellest, et sisserände taustaga oli juba 5% riigi elanikkonnast. Niisiis, multikulti ei ole tingimata surnud. Aga sellest lõimumisparadigmast on märksa populaarsemaks kujunenud alternatiivid, mille keskmes on kultuuride vaheliste kontaktide suurendamine ning panustamine ühise keeleõppele ning ühise kodanikuruumi loomisele.